نحمده ونستعينه ونتوب إليه، ونصلي ونسلم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله الأخيار وأصحابه الأطهار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، a hini fare maxa sallen palle, a do Alla tiganden palle, wa na tu nanti, Islamaxu, Alla ga da kebe muroya. Xo ga da ko moxo be ta fanaki. Parce que Islamaxu li dina ɲani. Mais a ra nta ɲana xonno ŋa ke dina ke. Xonno ŋa ke de soro ŋa i ga ti Islamaxu dina mulla. Gani o ga na sanke bane su ga ŋa ta ɲimmeya. I da ri nan ken kari na ta yi ma jofin ke. Walla i do wa wonda ko yan me fi. Nke da jawaranke ma jofe, walla ke xara i do jawaranko ɲaana, ma jofe tulelunko, walla ma jofe gomalunko. Ken bire wa ɲaana man. Xo Ali ibn Abi Talib ga ti, "أكلت يوم أكل الثور الأبيض. أكلت يوم أكل الثور الأبيض." A ti di ɲiga kota be ga do gumbu xulle yiga. Bi maana i di n kari kota be ga do Usman ibn Affan kari. Ali ibn Abi Talib ke ya ko. Fitna li faren pati falle, Abubakar Siddiq dangiyen palle, Umar ibn al-Khattab dangiyen palle, Usman ke fitna kute sahabanin na. A xoro, serente mulle, serente mulle mutu yiga ro ke nde tayen. Ala kulli hal, fingo xo Ali ibn Abi Talib man na ko, a ti, kota be ga do Usman kari. Parce que deme be suwar ne ngari ga do Usman kampana. I ti no Usman karniya. I ri Usman ya ga Alquran ya xara, i ri kara ga jima Alla kitabe kamma. Sahaba ni yogoni sigi. Usman dan, Ali ibn Abi Talib a di ra mun pil Hasan wa Husayn nan ti daga i na Usman i na dafan. Yogoni bogu Madina i daga gunne. Soxantene be ni ga ma i daga dono. Yogoni ri kani di folla kunta. Parce que fitna ɲani, wonta tu ke fitna, a tongo nga ta kara be musiba ɲani, wonta tu ke ga legere de moxo be. E do Usman kan. Khilafa li kata Ali ibn Abi Talib. Ko be legere Usman kari yangi do Ali ibn Abi Talib. Ken ɲa Ali ga ti, "أكلت يوم أكل الثور الأبيض." I di ɲiga kota be ga do gumbu xulle. Bi maana gumbu xulle do gumbu binne do gumbu dumbe yeni birenu sutten noxo. I do jerinte. Jerinte ri katta gumbu dumbe a do gumbu binne. A ti nan keta xama wuro wuro. Xaɲano ngana xaɲi xamurunu. Gumbu xulle couleur ke a ni attire na ga xa koyini xaranta mukku. Xani ngara na yiga. Ngana yiga way musik wana bire jam do jam nge jarinte a do gumbu binne a do gumbu dumbe. A, i ta da tongu ɲa ko. I da wara da gumbu xulle kara di yiga, i ma foko. Jerinte xayitu nanti i bane, i ke bane no gumbu no kusi ka di gana ga yene karniya. Ya, a faga boti kille ko. Ken palla a ri katta gumbu dumbe, a tanga ti kata min couleur ke, wala ndan couleur ɲana bane. Gumbu binne fonto dana ngari nayi, ngana yi wayi mu filo, wana bire jam do jam. A tanda to ka di ka. Bito ga dangere dulle ngere jante daga ati, ati gumbu dumbe ati na mata moxo gomdi lang nan karni a yon tanki ɲan. Ati, a tanda tongu ɲa xantayin ka. A ɲingi nda nan gangundi gangundi bane. Ati bismillah. Ati أكلت يوم أكل الثور الأبيض. An mi ɲiga lenki de, an ga do gumbu xulle yiga kota be. O ga da ngara an ga do gumbu xulle karanga di yiga. An di ɲiga ken kota. Ba do sugan kafi, o ga ɲa bane, o ga do du défendre. An bane Allah ta fo ba ko maxe. Idan muslimun do kundunya, muslimun ko fo do kundunya. Il faut qu'on a sigi, islam an ga da kebe muro, wono dina wana défendre, sara bane na. Fo ko suwana kafi, islam a ko to couleur tu. Islam a ko te debe tu. Islam a ko te nationalité tu. Wo su nationalité ni al muslim. أنا مسلم، أنت مسلم. إنما المؤمنون إخوة. Mu'minin axine. أخوة الإسلام. Islam a ko nga xa ko ana fare nga xa ko kam, ana dambe nga xa ko kam. Kena fare ncabe de fargo falle nangir Makka nan Madina. حتى التوارث كان بالأخوة الإسلامية. Yani, i ɲi ga ma, i ga har me xene ti, أخوة الإسلامية nga xiyare ke. Islam a kun kara, an ga na kere way nanti fare ga farago na daga Madina, a da a xa xullo Makka ko no Madina ko naxa. Sere fa na ti kati fulan de kati na daga axi, kati de kati na daga axi. I ɲi me ga, i ga me xene te. Malla ga rini, na faren pilin ka baka ken kama nanti à partir de maintenant, xeyen na ɲa ti dambe. Parce que daaru, o haji ɲi bana ko daaru, a nan xoto lenki. Jonŋa de ken bire sahaaba ni sembe ti lampunto ɲan. Demme be ke de islamaxu nga sembe, i ntaxa kanda sere nanti sere i funŋoni sembe a ra ga fo ɲani, ke bire Alla ti na xeyen na ɲa ti dambe, i na bogu ti islamaxu ndambe, i na ɲa ti fere ndambe, i na bogu islamaxu ndambe. Ayyuhal ikhwa. Alla ga da kebe muroya, o su na ɲa kitibani, o su na ɲa axini, o na me xanu. An ga na kebe xana ɲimbana, na xana ŋaxinda. An ga na fo xana ɲimbana, an ga ma xana ŋaxinda, an na tuna tange mana ka hono ma timme. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.